Үтүө күнүнэн, мин аатым Николаева Алена, темам аата Сүрбэһис үйэтээҕи саха поэзиятыгар өҥ-дьүһүн поэтиката. Ол курдук саха поэзиятыгар өҥ-дьүһүн нөҥүө элбэх ураты уобарас оҥоһуллар, билиҥҥи кэмҥэ саха литературатын уратытык сыаналыыр тоҕоостоох. Ол курдук саха поэзиятыгар өҥ-дьүһүн поэтикатын элбэх суруйааччы, чинчийээччи бэлиэтээн ааспыта, ол эрэн бу тема үчүгэйдик анаан-минээн чинчийиллэ илик. Тема актуальноһа бу буолар. Үлэ сыала: саха поэзиятыгар өҥ-дьүһүн поэтикатын чинчийии. Бу сыалы ситиһэргэ соруктарым маннык: Теоретическай литератураны билсии, өҥ-дьүһүн, уус-уран суолтатын, айымньыга оруолун быһаарыы, ханнык өҥ тугу бэлиэтиирин, туох суолталааҕын чинчийии, саха литературатын араас периодтарыгар ханнык хайдах өҥ-дьүһүн туттуларын ырытыы. Бу үлэбэр мин түөрт балаһа кэми көрдүм. Сүрбэ сотутус сыллар, Аҕа дойду сэриитэ, эйэлээх кэм сыллара уонна тоҕуһунус сыллар. Өҥ феномена элбэх фундаментальнай наука уонна искусство чинчийэллэр барамайа буолар. Ол эрэн өҥү биир чопчу наука эбэтэр хайысха концепциятыгар сөп түбэһэр диэн быһаарбаттар. Ол курдук өҥ дьиҥ символическай суолтатын ылынарга оруолу оонньууллар. Айымньы сүрүн идеята өҥ уопсай композиционнай тутула, айымньы, айымньыны тулалыыр өҥнөр чопчу структурата эбэтэр куормата. Нуучча литературатыгар өҥ-дьүһүн өлгөмнүк өксөр, суруйааччылар айымньыларыгар олус үчүгэйдик уонна сатабыллаахтык ойуулуур дьүһүннүүр ньымалары тутталлар. Нуучча литературалар араас өҥө бэйэлэрин айымньыларыгар үгүстүк тутталлара Есенин, Цветаева, Блок. Сүрбэһис отутус сылларга Алампа, Арбита, Баҕыыныскай күндэ хоһоонноругар өҥө-дьүһүнү ырыттым. Ол курдук бу кэмнэргэ саха поэзиятыгар өҥ-дьүһүн үксүгэр айылҕаны, төрөөбүт дойдуну, тапталы ойуулуурга туттуллар эбит. Аҕа дойду улуу сэриитин кэмнэрэ дьону-сэргэни аймаабыт, куттаппыт кэмнэр буолаллар. Бу кэм кэрчигэр Сметанин, Дьон Дьаҥылы, Борогонскай, Тимофеев хоһооннорун ырыттым. Сэрии кимнээх айымньыларга ордук хара өҥ туттулар эбит, бу өҥөлүүнү, өстөөҕү эрэйи уонна сору-муҥу көрдөрөр өҥ буолар. Хара, төлөн, халбас хара атын, Ол курдук, эйэлээх кэм диэн алтан соҕуһун сыллары ааттыыбыт. Бу кэмҥэ элбэх талааннаах поэты бэйэлэрин аймаларын хаалларан ааспыттара. Бу кэм кэрчикэр Семен Данилов, Кындыл, Леонид Попов күннүк уурастара айымньыларын көрдүм. Алтан соҕуһун сыллардааҕы эйэлээх кэм поездыгар күөх өҥүгүчүк көстөр. Бу дойду чичилээн, чэбдигирээн, дьэ саҥа үчүгэй олохтонон эрэрин көрдөрөр өҥ буолар. Тоҕуонус сылларга мин Наталья Харлампьева, Рафаэль Дмитриевич Ермолаев-Баҕатаайыскай айымньыларыгар баарын үөрэ ыыттым. Тоҕус сыллардааҕы саха поэзиятыгар саҥатык көрүү, суруйуу баар буолар. Манна өҥ-дьүһүн ураты дьикти суолтаҕа туттуллар. Холобур, бороҥ сирэйдэр, бороҥ дьон, хара санаа, үрүҥ санаа диэбит курдук. Бу курдук маннык түмүктэргэ кэллим. Саха поэзиятыгар өҥө ааттаабакка эрэ, дьүһүн хаачыстыбатын бэлиэтээһин эмиэ баар, бу саха поэзиятын биир уратыта буолар. Холобур, кылбачыйар, күлүмнүүр, сардаҥарар, ол курдук онтон да атыттар. Өҥө маннык бэлиэтээһинтэн киһи ханнык эрэ өҥү сэрэйэр, бу дьүһүн атын дэгэтин көрдөрөр буолар. Көрөргө курдук саха поэзиятыгар өҥү-дьүһүнү туттуу наһаа элбэх буолбатах. Ол эрэн суруйааччы маннык өҥ-дьүһүн уус-уран ньыматынан айымньытын ойуулуур эйгэтин тыыннаан киэргэтэн биэрэр. Кини уобараһын, кини иэйиитин, өйүн-санаатын дириҥэтэр сыалтан эмиэ тулуктаах. Онон өҥ-дьүһүн поэтикатын үөрэтии олус интэриэһинэй уонна салгыы үөрэтиллэр кыахтаах. Болҕомтоҕут иһин махтал.